Paominthang. Kei. Miss Paominthang. Ni kei. Milun Paominthang. Ni kei. Api ding. Miss Sophia, tuni a chun la, gollhang neo hon. Adei lhan behseh. No, no, so. Oh, no. Ta no. Na, na, ni, ni, na. Na, na. Kum 23 na ni hon a pen na. Ha na ni kikhisa na ta kum 10 ni hi hon nga hi na kilom na cha. Kum 23 a kikhao kia chu kum 10 a kilom ni. Hitia chu a pastor jong keima dit len. Pu sim langa pen a pen ke chu he pa ka kim nai lou chu. Sei sei lam bong ha kan ko lo hia. Hitia chu, jani la te yang pau du ki pau hon te cha chu ka ha sei ken le. Nani kum 15 kikhao kisa tua kum 11 na na kivop chom kipa men. Hallelujah, Pathen in. Na hinkho sung na cha na na mui e kon kon na. Na e kon kon na. Na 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 kipa men. Kon si yong kai. Kon si yong kai. Gari si yong song bu hon. Chat si yong song. Mun si yong song. Pathen in na dang song ni. Ye kai na ka. Khat beng li tong vo no. Hali keng vo vin lang. Chia ma keng he, nung keng ham. Anung keng he, ama keng ham na sei thei lou le. Khat chet pang kan sei ne di to. Anung keng he, pi sei na ma le. Ama keng ham. Aman din chu iti pa wa in sa diu tam. Ni le khat kibop de dan ha. Thum le khat kibop de dan ha. Nga le thum kibop de dan ha. Concert bol hi siamin, concert hi, concert ka bol ahin. Angai, ngai ching ta ta. Ahin. Thusim. Ka thusim sei chu le, he ka hi. Ahin la. Ani poi ni noi na ge ga ni na. Kai Pakai Jesu ko pi hi. Ai, la kio to kana kijui dai vin. I Pakai Jesu hi seini 12 ana te hi. Seini 12 la chu Isakariot hi. Apedoh pa hi. Ha. Apedoh pa hi. Ai ta chun Pakai Jesu to Galilee gam a hi. Ana toh lai vin. Aseini te koma chu. Song khat anung kidoh uve. Smart khat ahi ti chu. Song khat anung kidoh uve. Tapa Isakariot hin. Atap khop sen bok chu. Atap khop sen bok. Awa hon. Ne ta ta. Kipu la sa wa. Ahe, apa e tun. Asung ko jouse chu, chu hena pile, chu. Isakariot a chu, nan si, nan si, to ko sera, to ko he. Ato to Pakai Jesu no. Ato Isakariot hi, mi phalou ahi dan, ama ha pe to tu hi dan na. Achan hi, achan dinga jong kilom mong mong ahi. Ahile tun. Sung, a ka hung kidop kit uve, ti, sung a hung kidop kit. Ahi a chu, sung kin ding ka kidom a. Sung a tun neocha kidop kit e. Neocha a nang saka ka kit. Ahi a, ka khop sa lo kidop kit u. Simon Peter ho lai. Kei chu nunga ka ti. Ai ta cha le. Pakai Jesu. Tun na sung dop chu kine ta vo ti le. Judas Iscariot a ne chan na pakit ta. Ane ni. Themcha. Alo hon. Ane khop sa sa ki tu na. Asung dop chu ne thei su chu. Ava. song khat, song ni na kila diu ahi. Amasa chu song len kala hile, atu in. Anu pha atu, ane khat ka kila le, kane ko pun, pun. Ani khat, ane khat kala le. Alo, anu tu chet chet. Phutum te te la, phutum te te la ko. Au, kisu ta ve. Au, kisu lo ale. Pakai Jesun, anung be ni se. Juda Iskariot thil a chu, abena le, apu khop se khat to. Sakhao apu thei khat an pu. Tun, ka song chang chu, ken kon kisi bu, Iskariot a kisi thei ta le, kon khat ni, adang te chu tu chet chet a number tu 24, 20. Juda Iskariot a chu, kisi thei ta le. Acha chu, alungtang a Pakai Jesun pu lo ha. Ni lo ma ya tu kum kala he. Ka sa ni sei sei un, tum khat. Sunday school attendance hoi tum khat. Ni. Sunday school attendance pa hi, hiche masang song ken thu. Thusim kan sei kate. Tarik 20 le, na. Akum hung ke a khat ni tong hung kikoi khalou kap pa kai. Khat ni sung sung sa, devotion na kikai ke ti chu. Kam chi man lou akum hung gin le. Achi deu ta, katoh a kacheng kati le, kasang kho kicheng kha. Kathum le kathum jong lou. Tia kati le. Kahai le anei. Hai le, ai po ta kanu koma tu. Katoh a kati le. Ai che kinalai ama jong chu. Iti kadam kum ni kum thai mo. Nda le ba. Acha tu ke na nai ko ka ka ka. Kang chu. Kang kang ka ni ha pen ka pang kinalai. Ka sum. Ale thum kisei kisei tai. Pen ka min thum kisei. Kei so ka sa pen ta ko. Ka so na pen ka bu yin ka kisei ni. Pang kisei lo lai. Ale, an se tai tai. Houbung chairman pu. Na sa din sei kinalai. Ka kikhotu ta tu ta tu. I kiti de tam te, tu la ko nam pu in ti hi. Keima thu bua ka kichep na hi. Ale ta tu. Lan kisa tan, kisa tai. Kauna man ding hi ti, ka gu diu, ata tu pen kamin. Phat tai na, mipi het thei na ale ne. Tang chunga ring a kiti loi. Ayo, bro, Pakai kati, ang tu. Aman, di hai tu. Kiti ya. Kiti ka he. Chu che. Ko kan che, ayo, taputa. Kan tu, lu kan tu, asama ka na. Ka, ni ta ka. Ka, chi, lu ka ta la, ho ka lu le. Koi kin, ka kal ka de, tu na ka wen. Nei thu, a nei thu tu na ta. A nei thu tu ka tu ta. Ni nei ka thu tu na na hu me na. Ai ta ko kin, isei te ka lo. Ai na ti si ko le, pa ko. Ni ka ti na. Ni ka ho. Beng ka dei ko. Ai te lo. Ai ko pa ko. Lekin tu na ka ti le. Sa ko na ko. Ale tu ka te. Ka ti le. Ale tu ni lo tu. A si ka lo lo. Si ka ti ya. Ai la, ko he no. Ka si ka na tu na ka si. Ai ka tu. Nan ka thadon, ane, ka tao, jok ti ka ti le, na ho, ho, ka ti ka ta. Ale, ka ti, ABC te ho, ni. Kung man, sa ka man, su bo, he, no. Ni ka ya, su, he, mai hi, no. Ka kun. Ka ya, tu, tu, ka na, man, la sa, ni, tu, no, ro, no, ni, la sa. La sa mun mong hi, a chan sa le. Na, Sunday Sunday school attendance ho hi, themkhat ichi thei u ngai. Ahi chu something ahin, ahoubung sung a chu ka hi attendance hi. Ahile, ka hi, Sunday school mi ko tau te, tai Sunday school mi nang ko. Ama chu e, hu sa ki ta ni. Ko ma na ha ne, na chu. Ai, pu pu ka chu, aum lou te le, ko hi ti, aum te le, ko bang ko ko ni lo he. Hai, bang se pa. Nu nei chu ten pu. Ta, so ka ta. Ni ni ko ni lo le ti pu. Ten sa ma ten. Bikin mo na ma ten. Ni ni ken ken ku. Su ba ta. A ta ba na, ta na, ta na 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 lam do man lo ke ya do. Bikin mo na ma ten. Ken chu na ma ten. Um ten to, um lo ten to. Ipi lo lo. Attendance ho hi pam na chi masa, na chi masa, na chi masa. Pam chi masa lo na, ta tu na to lo na. Isu pi jo pen, a lungset a president, UZO president pa Thangkham hi, a thi tai. Hin tama la, hin tam dia ho ti ding hi, a lung a ku. A ku a lai hi. A lung a ku. Ala, ama la hon ku Thangkhalal. Ama la tak soren. Tak soren. Ama la tak. Pu Thangkhalal. Tam so he! Tam so he! Hi, in ha, thuma kaya ka ti lu hi. Ka sa jin tu le, guitar te sa am dan le ki lo ni. Ka bu chu, nan te te ni toi ni, guitar tu na se te le pe, a thim sa ki lo ni. Wow, ni, tak kinei ni he, ka sa lam behseh lou ta ko. Ni to ka ni kong ni ti le, ni ta ko ni hung ti to bang ti na. Na ti mo sa sa lo ko. A ti mu ta lo ti. Tai ti. Kami ka. Kam na kan ti. Ala lam pang hi. Sa sa hi. Sa sa thu hi na. Ni ti ko si kan ti le sa nai ti ko si hi. Hin sa la le la. Ngai jong ngai ngam hi na ti hi. Ti le he khat lo, ti la ti khat he na hi. Ne ti la khat na sa. Anu na nga. Hai, hai. Ne ti la khat na nga nga na. Anu na nga. Hai, hai. Hei ka wan ko sung ni ko de he na. Ti lei se na. Ka sa nu ko ti ta bo. Ti se na ko ni. Ano ka mo so a pan se na la di. Second, third, hi abul kuma kive lai. Hiche hi kham khama houbung mite hon try kipan kibol diu hiuvin. Hichun ani neo thil koma hi kipan lai bol diu hiuvin. Asang ho jouse kipa tai kisan diu ahi, Pakai mina kan tem diu hiuvin. Akang thei pen a kan phun ha diu ahi. 2012 Sunday School attendance year. Thimpi le a pet pi hin chan ahin. First hi second phun ha ding hi. First a hi vei 17 hi atampen ahin. Khatna a Kailinmang Nina a Lomneiva, thumna a Maminlun. Hicheng thum chu first ahin, second group ahile 26 hi, mark 20 mark, kari mark ati. Vei 26 mu sese hi second na hung pang ahiuve. Alin jong aneo jong aboncha, kabe khom ahitai. T Momoi, Lianminhao, Thangchungsei, Hailemleng, Ulhai, Seilen tina ahi. Tingneido, Chinhoilam, Lungomang, Ningsonting, Tingneiding, Hoikhovei. Abana, third ho sese, sese kati. Third ho hi, vei 25 kai ho hi. Thingneihoi, Vanneining, Chinnu, Chinneilhing, Sweety, Chinngaining, Hemphusei, Paominthang, Chinneilhing, Letlinsei, Thanglinsei, Thunminlun, Mangcha, hicheng sese chu third ahiuve. Tuin, kahin kou ding ho, pate ho, upa ho, chang chang, aban bana, nangho jong, chate naote ho, prize nahin pe diuva, kahin minthah ho chu, nahung ding lou, chal chal diu. Hiche a ikithopi dingin, Pao ti. Hepa, nei lungset ahi, athupi asangin. Tu chunga kakivop khomna uva, nalangau theina kona changin, kipah le thanom tah a, kaphatte abula kona bul hina, jang thei a, nangma thute kihoulimto thei a um a, katoh diu ijakai toh jou a um thei tah jin, kakipah in namin loupi kathangvah in ahi. Hepa, tuni lha in jong, navahchoi la kasahna uva, nalhagao thengpou le changin nomtah in kasah uvin, kakipah lheh jeng un, hijeng jongle, Hepa, mihem hita, anom tai tia um den thei kahi poi. Kati, tuni kikhen in kati uvin, ka inchen uva, nangma neiumpi uva damsel cha, jingkah nisim le hoitah mu a kahung kithou uva. Chule Hepa, kit a kum thah ka in manna diu program kasem ho jong hi, asuboitu umlouva, aphat hoitah, kitup tah a kaman tou theina diuvin, nahoubung te damtheina hiseh natoh, nangma neikilhung dingin nakoma kataopi ding ahi. Chabana chun Hepa, kum thah teng le lungthim thah teng kanei theina diuva, kathuseitu ding pau hi tua kona nangman nalhagao theng a thu um pan a, chule ngaikha ding ho jong hi Hepa, kisihsah a, nangma kamu thei teitei na diuva, lungthim hong man teitei dia kigongsa kaum thei diuvin, nangman kabon uva nalhagao theng pi diuva, ding pi nakoma kathum in ahi. Hepa, tusung kakivopna uva, kasei khel a kabol khel a tamtah um intin, hijongle hiche ho chu nangman neingaidam a, nangma lunglhaina katoh khah khat le ni um sung ho chu, ajat tamtah nangman jao neiboh diuvin, athisan a Calvary a eilhatdoh ka Pakai Jesu Christa min in kathum in ahi. Amen. Angai ngai hi ve ho chu. choila sah nau Pathen loupina chang tahen. Lhagao lungthima ipi jeh a ikithahsem diu ham ti chu ivet diu ahin. Hiche ivetna diuva chun, tahsa lam ahi ahile, tahsa thil le lo ahi ahile, thil chom ahitan. Asetna umlouva thahsem thei ahipoi. Lhagao lama iti teng ahile, lhagao lama asuse thei chu chonsetna hi ahi. Hiche chonsetna chu nang le kei chunga ahung lut tah jeh a chu, nunghah hin lhagao lungthima ikithahsem u ngaitan ahi. Achuti ahile, ima jouse Pathen a kon ahi, iti uve. Tun lhah hin thudoh khat nadong ding kati. Nalungthim cheh uva adonbutna neipe uvin lang. Ima jouse Pathen a kon ahi, iti uve ahile, chonsetna hi Pathen a kon ahi dem ti thudoh hi kahin doh nom ahi. Ima jouse Pathen a kon ahi, iti uvin, ahile Pathen chu atheng ahi, ama a chonset aumpoi. Ahile chonsetna hi hoiya hung kon hitadem? Mi konkhat khat chun asei le, chonsetna jong hi Pathen a kon ahi ti loi aum uvin, Lucifer a kon ahi ti loi aum uvin, mihem a kon ahi ti loi aum uvin. Ahipi chu hita jongle, tun lheh in chonsetna hi Lucifer a kon ahi dan chu veu hite. Lucifer hi Pathen thilsem khat ahin, Bible a kimu dungjuiyin, vantil te lah a ama hi Pathen in melhoi tah ana sem khat chu ahi. Isaiah lam chu ivet na hile, ama hin thilsem ho, nisa, ahsi, ahilouleh meibol ho chunga touva, amaho jouse chunga thanei vaihom a pan ding, chikeu chu hilouva Pathen tobah ding hi nopna lungthim ahin nei tan. Ezekiel lam chu ivet kit na hile ama hi amelhoi akiletsahpi kiti ahi. Amelhoi akiletsahpi in, hijeh a chu Pathen in hiche leiset chunga ahin sol ahi. Hichu Bible a imu ahi. Ahile Lucifer Pathen thilsem ahi iti uve. Ahile Pathen thilsemsa, asemsa khat chun ipi ti chu ama chu adou jeng thei ham? Ipi ti ama toh level kibanga um ding chu nopna lungthim chu anei thei hidem? Chu vekit u hite. Pathen hin athilsem ho hi freedom of choice ti diu ham? Ama le aman adeina, akilhenna thei diu, thuhetna lungthim pa hi ape ti cheh ahi. Mihemte ho, adeh a thilsem lah a jong mihemte ho, ahilou ahile Lucifer. Hiche thuhetna ape, tuni example a kasei dingin, ken mi khat natong dinga kakoi ta ahile, hiche natong dinga kakoi pa chun kasei sei abol a, tongin kati ti chu atoh ding ngai ahi. Hiche tobanga chu Pathen in nang le kei hi akhutse ihiuvin, ama deilam chu ibol diu chu kilom tah ahi. Hinlah, hitobang chun bol henlang hile Pathen in koi hin ama angailut tahtah ham ti pa hi hetdoh hi ahahsa ahi. Hijeh a chu ama hin, ijou a isei u freedom of choice ati, adei ti akichan thei diu lunggel pa hi, thuhetna pa hi ana pe a. Hiche a kona hin, hiche Lucifer hin Pathen douna lam chu ahin kilhen ahitan ahi. Ajeh chu Pathen in melhoi tah ana sem khat ahi jeh in, amelhoina chu aman jong ana kiletsahpi in, Pathen in khohetna adeidei akilhenna thei ding freedom of choice ana pe pa chu aman amang khel tan. Hijeh a chu Pathen a kona ama hi pampai a um ahitan ahi. Hiche tobanga chu tunia nang le kei jong, i Christian hinkho uva hi akah khom le, ihetnau, ichehnau, ahilouleh ihoina ho hi kiletsahpi anei ji. Hinlah hiche ho hin Pathen toh ikiguijopna pau hi aboten ji a, nang le kei Pathen lama ichan ding bang, ahilouleh ihina ding bang, iphah ding bang hi iphah jou ji lou ahi. Pathen in Lucifer hiche leiset chunga ahin solthah, ama hung sunga kona ahin nodoh bou hilouva, hiche aman mihem teni ahin lhepthah a kona mihem jouse chonse a hung kisem ahitan. Hiche jeh a chu tunia nang le kei hi lhagao lungthim a ikithah sem ding chu Bible in eihil u ahi. Hiche aphasa ahilou ahile, achonphasa, achamkimsa, Pathen in ichena diu lampia chamkimsa, melhoi tah in isem pau chu, iman khel tah jeh uva chu, Pathen a kona pampai a ihung um uva. Hiche jeh a chu Pathen in, hiche pampai a ihung umnau, ichonset man u chu, nang le kei ithipi ding dol hung hi ahi. Hijeh a chu Pathen in ihin vet uva ahile, asemsa mihemte ho chu, chonset jeh a athi jeng ding chu anop lou jeh a, achapa deitah chu nang le kei chatdoh dinga hiche leiset chunga ahin sol ahi. Second Corinth bung 5 lam ahilouleh, First Peter, First John lam chu ivet na ahile, Pathen hina neokhat akimun. Hiche ban ama hi chonset helou hel akiti. Ama chu achonse poi, ama chu achonset behel ahi. Achuti ahile, hiche chonset behel pa chu Pakai Jesu Christa chu nang le kei chonse a seingai lou jeh uva Pathen douna, Lamkai in hiche khat tah jeh uva chu, Pathen in achapa deitah chang khat seh chu, chonset helou beh pa chu nang le kei chonset jeh a thina chang dinga hiche leiset chunga hin asol ahi. Achuti ahile, nang le kei asemsa mihemte hon hiche ama nungjui ihina thei diuva chu ipi bol u ngai ham? Hijeh a hin simdoh u. Chang 14 na chu imu uvin. Ama nungjui ahilouleh ama insung mi ihina thei diuva chu mithah chu ikivon ngai ahi. Ahile mithah chu ipi ham, iti kivon diu ham? Rom bung 12 lam chu ivet na hile, vannoi leiset chonin chon hih un. Ahile ipi ham vannoi leiset chon chu? First John bung 2 lam chu ivet kit na hile, tahsa lungngaichat, mit deichat, kichangchehsah kiti ho hi Pathen a kon ahipon, mihem a kon ahi kiti kit in ahi. Achuti ahile tunia Pathen deilou mihem a kon ho chu muthimna toh ahin, chonset ahin, hijeh a chu mithah a ikivonna thei diuva chu, nang le kei lhagao lungthim a ikithah semna thei dinga chu hiche ho jouse chu ipailhah uva, mithah chu ikivon u ngai ahi. Colossian lam chu ivet kit na hile, mithah chu nakivon u ahitai. Pakai Jesu Christa hiche leiset a naosen a hung pen a Calvary Cross chunga thina chan gei ahin to chu, nang le kei a dinga ama jal a themchang ahitauve. Hinlah Pakai Jesu Christa hitobanga nang le kei a ikithah semna thei ding lampi eigot peh uva, imit uva imu thei diu, ina uva ijah thei diu ahilou ahile, nitin a imu uva ikitilkhouna thei diu lampi khat eigot jeng vang uvin, tunin nang le ken ama lampi gotsa chu kijui nom louva, ama a kona kipang teitei nom nalai mi tampi akium in ahi. Ray Stedman kiti pan aman asei chun, jingkah kahung jingtho teng ahile, von hoitah in kakivon ji. Nilhum ken kache nom nom a kache ji, hinlah thu kasei ji. Ahinlah, hiche chu keima jeh ahipon, kavon jeh ahi. Hitobanga chu nang le kei jong i Christian hinkho uva hi, ijingtho teng uva ahile Christa a ikivon uva, sun nilhum kei iche le ivale nauva, Christa a ikivon uva, ivah ho chu, ivah u chu, mite ho, Pathen helou lai ho hung doh thei ihina thei diu pa chu asei ahi. Rom bung 13 lam chu ivet na hile, muthimna toh pailhau hite, khovah von in kivon tau hite. Suna bangin hoitah in um hite, tin ahi. Ahilchetna chu 14 na chu nakimu pei in. Hichun asei nom chu Jesu Christa a kivon tau hite, muthimna toh ho jouse pailhau hite, tunin leiset a kon, leiset tahsa lungngaichat ho jouse hi pailhau hite, Jesu Christa a kivon tau hite, tina ahi. MacArthur in asei kitna chun, cheptel le cheptel lou hin koima ima asoh pon. Thilsem thah hi ding bou chu khoh ahi, ati ahi. Rom bung 6 lam chu ivet na hile, eiho chonset pu tahsa pum suhmanga um theina dinga, imilui u chu ama toh khetbeh thah ahitai. Chule Second Corinth lam chu ivet kit na hile, Apostle Paul in aseina chun, kami punung akim jing vangin, kami sung athah cheh cheh jon ahi. Ijeh inem itile chomkhat gentheina hin, tonsot kemlouna, tonsot kemlou loupina chu eipeh be jin ahi, ahi. Achuti ahile Christa mina kasopi deitah teho tun lhah phat tah ngen jong, kum lui ache mang ding kon cha ahi toh lhonin, kum thah ahung lhung ding kon cha ahitan. Chomcha um leu hen kum thah hung lhung ding ahitan. Hiche kum thah hung lhung ding hi kipah le thanom a igaldoh thei diu hinam, kipah le thanom a ilim thei diu hinam, lhah um kingaito hite. Kum lui a genthei hahsatna ho jouse pailhah a, hiche lai solchah Paul in asei banga chu, hiche chomkhat gentheina, hiche leiset chunga chomkhat genthei ithohna diu hin, mutheilou, imi sungnungpa tonsot kemlou loupina eipeh jo ahi, ati pa hi geldoh puma, nang le ken kum lui ache mang pa hi, lunggim genthei ahilou ahile, leiset tahsa nopsahna, Ipi ipi ham iman na ho, iso jouse toh isol mang tauva, kum thah ahung lhun toh lhon a, mi thah hina chu ikivon uva, Jesu Christa ikivon uva, ding tah le, ilhahsamna, ilhinlelna ho jouse ngaidam kithum a, Pathen bel thah ahi tan ahi. Nang le kei iti a ithi u ikihepon, tunin kum thah hung lhung hen lang hile, mihem lunggel dingin insung mi ahilouleh, ingai tahtah ho toh iman khom thei lou ho hi, pohna jong um ding, thil lam chom chom a gel thei ding aum in. Hinlah hiche jouse chu mihem hina ahi teng ahile, mihem seh ahi teng ahile, bol thei imacha kinei pon. Ilama Pathen apan ji teng ahile, jol le ling imacha um pon ahi. La golpa, Jesu kalama napan ahile, ipi ham kagin ding ati ma banga. Tunin nang le kei jong i Christian hinkho uva hi, amin maimai a Christian ihi uva ahile, kipaman san hilouva gaosapna joh chu ichan diu ahi, tonsot hinna chu ichan diu ahi. Leiset chunga jong nopsahna toh lou, vangam a jong lhagao nopsahna toh lou, igel teng ahile, apen in kipen da le thanop um jing. Hinlah, leiset chunga ahing sot pen jong kum ijat jong um tapon. Hiche hi gel ahile phat chomcha igenthei nau hi, solchah Paul in amu jin ahi. Phat chomcha gentheina hi khonunga loupina ichan diu chun kikhop mai them in kagel poi. Hiche hi igel ahile solchah Paul in amu cheh kiu hilouva. Tunin nang le kei jong, lhagao lungthim a kithah sem nang le kei jong, hiche aman amu cheh kiu hilouva, nang le kei jong lampi chom ham ahilou ahile ama mu cheh banga hi mu cheh ding got ding ahilou. Imu cheh uva, ikithah sem ding chu thil poimo tah ahi. Tun lhagao lungthim a kithah sem ti mangcha phat chomcha ihoulim nau chu hichan chu hintin. Mi hijeh a seikhel, seivang um ding jong tahsan aumin, tua chu um kha tai jong le, Pathen le mipin nei ngaidam uvin lang, tun phat ma jouse lamkai pa na pe lo te. Vaihom a hi SK Chairman kin kan kan hi. Phat Canada 43. Taona hi Minun Heavy, Presidential Pastor ama le. Chule abana Bible sim. Bible sim hi nunga Chonghoi. Bible sim le hi. Tukhom ni hi ni ta tin le kum khat ding na. Tukhom tin sua hi upa kum le ni ta hi. The message speaker le hi. Kithenna, hung a kon ta na som le. Chi jing ni kala chi pi lu he. Chu hin pin. La sin ni wa le, wan cha ni pi na ni sa kon tau te. Hepa, nachate chonse in kilouva, kalou lai tauva. Nalungsetna le nangailutna atonsot a bei theilou dinga, ka Pakai Jesu Christa Calvary a eilhatdoh uva, chonse le kilou ho hi chonpha nangman neisim thei tan jeh in, kakipan in loupi kathangvah ahi. Hepa, tuni lai in jong mihem chonsete kisih a, nangma lam hung ngah a, athilse le abol jouseu dalha a, lungthim thah a hung um a, nadei bang natong dinga natup hi kangaisang u ahi. Nangma chu ngailhah bou a thon hilouva kalungsung uva, natu kei a nahoubung te hin, Hepa, tua kona kal kasun be thei kati uva, kalungsung a suhing dingin natong ahi. Tuhin hung khen in kati uvin, ajou le, nangma vahchoi la kasah khom kit diu ahin. Mihem hina nangma napan lou le hilai muna jong chu boina thei tamtah um ahin. Hiche la nangman neiven a, kipah tah a nangma kathangvah theina diuva, na Lhagao Theng a nangma neikhum in nakoma kathum in ahi. Thilse ho lah a nangma nachung in neikoidoh in lang, thilpha neihetsah jing dingin, athisan a Calvary a ka Pakai Jesu Christa min in ahi. Amen. Serial number 1, serial number kakilah uvin khat le khat. Hiche a kitoh chu kahung kipeh to diu ahi. Tun serial number 1 la sese. Serial number 1, alang alang a. Serial number 1, ko ham? Serial number 1 numei langa lam lo ham? Ale hung ding ko ham? Serial number, ding ta. Min chun seu. Serial number, pasal langa Golang Thangminhao, numei langa nungah Lhuncha. Kabol dan hi ipi ham tile, avel in gasei kit leng, sapte hi kingailutna jal a loicha kipeh u ahin na. Numei pasal umna hita kipeh u ahin, tua jong hita hin. Lottery kakidoh uva chu ngailut jal a kakipeh to got ahin. Tua serial number 1 amani hi hung kipeh to hon in kum thah chibai hung kibol hon in chu amani kum thah kipapina ngailutna jal a hung kisan hon ding hinte. Hello, hello. Hello, hello, hello. Tua ibol ding u hi na. Khalana imacha thil toh le thei ahipon. Sapten ana man diu chu le min ngailut tah a card ahilou le thilpeh ding tah tah ana kipeh to jiuvin. Tua hin kahung kipeh to got hi ipi ham tile kum thah kipapina jal a khat le khat thilpeh kakinei to got u. Kum thah kipapi vetsahna, keima ho min a, kei tun dinga kan bol got ahin. Masang. Haopu, Nalam, Sisi, Nalam, Sia, Hoineiting, Obed, Lungoma, Lunminlal, Lunminlal. Thangkhulen, Thanminlal, Thanminlal, Cholha, Chonghoi, Lenminhao, Thangboi Doungel, Thangminhao, Thangjaleng Gangte, Mangcha, Hingcha, Hingneithem, Nungah Thithem, Miss Kikim, Ngangah Kikim, Hoilinkim, Tingneiding Sophia. Tua kasim lou thei chu serial number la lou nam vang pasal lang numei lang. 2012 kum bul a kona KCU kaikhomna a, ahapen Upa Thangzalun, 22 vei akai in. Chun anina chun Khaine, vei 15 akai in. Athumna chun Hepa Hemsei vei 11 akai in. Amau thum hi kipah tah a hi bati khat khat kipe ding ahi. Tuhin Upa Thangzalun, Hui lang hi chu, ba chu ni chu. Na ko ho man le la. Kipa man na san ma ba na la san le. KCU damsot hen. Houbung damsot hen. Department jouse damsot hen. Pa Khailet. Le, ba ji khat. Hi sei. Happy chibai bolo, happy chibai bolo, chibai bolo. Athumna, Pa Hensei. Lungse Taeng, ba ji khat hi na le khat te. Ipi ti le khut jong na pe nom lou a. Ka pe pu te. Kipa ume. Hiche hi keihon upaten kabol diu ahin, a prize hi, hi jong le, ama hina, a kilumna hi vetsahna kibol ahi chun, kipa tah a eikom diu hi, kipa tah a eikom diu ahi. Ilang ban, ilang ban le, kisu tu kan. Kipa ume. 2020 sung. Thil dang dang, GMSI min kou nai macha nung poi. Hijongle, missionary a kichepi pen hi, GMS box honna hi lhangpi a hung kive hi, lhangpi pen in. Hijeh chun, kum masa chun bol ding kana tiu le, kana bol tapoi. Tukum hi, kum hun chun sum jong kana um poi jeh chun, um nalai jeh chun prize kana bol ave. Hijeh chun prize hi aum kham kham a kihom le, ti hi kagel in. Tampi hon ding um intin, tampi um intin tong le, gang gang in hin bol tan te. Tukum sunga GMS box, missionary box honna hi, atam pen, pa athum na tani, tha kana kan be. Thakhat na hin, hon ding kiti le, macha nung behseh ji lou jeh chun, thani le khat vei vei, na kihong in, gup vei na kihong in. Hiche sunga hin ahat pen pen hi, kan vet na diu chun, tam sohdoh pen hi, 5723 ahin, second hi, 4365 ahin, athumna hi, 1705 ahin. Alina nu le athumna nu hi, themcha khat na kikhen jongle, themcha khat na kikhen jongle, atam doh khat chun, khai lou ta chun. Hichun cheng khat cheng in kiti jongle, thumna chan chan le. Hichu ala ding hi kiti jong ding na. Thumna kati na thumna hi, amasapen hi, 5723 hi, Pa Tongmang ahin, 2365 hi, keiho kahiuvin, chule athumna hi, 1715 hi Pa Manglal te ahi. Chuhin, kum masa chun kana ve nei le, keiho pa chu thum te kibol lha nei le, kibol lha tante kati kana bol te. Tukum hi, kana kit nei le, ahi mama hi kit nei. Kum a kikai jong, machan kikai kit nei le, chun, kum kibol tante, kin kana bol uvin. Sa ka mu. Hijeh a hi, chabi ho hin genthei thei dan ahi. Tuin, Upa Thangzalun in hiche prize kan gom ho hi hung hol toh pi ding tin, Pa Tongmang hung tin, hiche first prize, kipa man hung lah pi le kipa man te. Abanin, Pa Ma Thil jong hi, missionary box hi, i toh tau, Pathen lungsetna, kan cha chai khom khom hi, gamdang a, Synod a i pi ring tu kum hi, Synod a tampi kipedon Pathen lungsetna. Ya, kan na ma ven, kum kin le, sa na ha, kan na pa ni, ni ka pe ho, chule ni nga gollhang ho, ka pang ho. Bon, ka ring kitin ahi. Kitan tin tin, bol kilam le kingai dam ute, kei pha kei kitan. Pathen lungsetna vanga, tuni chana damna pha imu uva. Christian te kibang mo hong ko thei ngai ve ve, ni tabang khat lai le wa Pathen thangvah khom ute. Tuni mo yang ne. Tukum a hi i kihop dan u, kan cha khat hin chi a, hin nei ka te. Achesa kum hoa chu attendance chu hesa in ka na koi u hite. Khutsi kiti pa hi, nikum a kona chu, tekah khat na in kon khat chun, pava 500 tabang amu, akhol lou va hile. Amaho in kon chu mi ni ham, mi thum ham ti ho hi kikop pi a, kikop pi a, atam chan pen pen chu first a na kikoi jing hi. Huchi kit le, in a hi koi tabang, acheng lou, kum khat tou ahilou le, lha khat tou. Pansa mai mai ti ho hi, ana kisim pha poi ti het ti ho tin. Chuti jongle, tuni jan hin nupi insunga, nu min khat chia khutsi um ahi jeh in hiche hi, ti ti na hi jongle. Ahin kei ngai khom te din tin, chule, attendance a chia ha nin hiche hi ti ho chu, secretary nu a kone phondoh na chomcha na nei u tin, chuchu phat le prize phondoh na tin ana nei u tin. Hiche prize phondoh na dinga hi, nute ho tampi um jongle, eiho lah a ahem pen pen Upa Thangzalun in prize phondoh na inei ti u ahin, ana kigong ding, iti mo ven chun secretary nu phat chomcha pen u tin. Patna in nu Bongkuman 33, nu Tinbem 41, nu Janneikol 29, nu Manbom 62, nu Jamailun 50, nu Ngangai 132, nu Halkhuchin 131, nu Hevei 53, nu Hoilam 64, nu Chingdeining 54, nu Naijaning 44, nu Gorkhaning 50, nu Chingkholei 12, nu Nenei 30, nu Letningsajen 12, nu Nineithin, nu Nineithin 7, nu Nemneihat 16, nu Hoijong 31, nu Gousuiting 36, nu Veimang 38, nu Chingneising 27, nu Hoisim 22, nu Letningpar 58, nu Hinggoi 57, nu Thava 35, nu Ningthim 27, nu Ngaineilam 40, Nu Kimneo 15, Nu Haneikim 66, Nu Neikholam 27, Nu Domning 69, Nu Lamkhohoi 15, Nu Sisi 81, Nu Otkhotin 10, Nu Chenhing 22, Nu Mangneiba 26, Nu Ningneikim, Nu Ningneikim 24, Nu Ngainu 39. Sima first hi Nu Ngangai 132. Abana second Nu Hatkhosin 131, Nu Sisi 81. Attendance a hat pen hile Nu Haijaning first, Nu Gouselkim second, Nu Neikholam third. Tua i khutsit koi to jat ho chu i hetthem uva. Themcha cha chu la na. Mi khat pa va hi jat jat chu ni chu ho ve ti na hi e. Hetthem cha pai. Mi khat chu tekah khat na i hetthem pen ve ve, ti tin te chu, akihoupi uva le mi khat pa va som bangin achang uve. He bailam pen le ama hom pen le i sei ve e. Tuin i sei ma bang uvin, Upa Thangjalun in hiche prize ho i hopdoh na neipeh ding uvin, Pakai min in i kou tauvin ahi. Attendance a first Nu Haijaning, second Nu Nu Haijaning hung kai mo, second Nu Gouselkim, third Nu Neikholam, amaho hi first in pung thum asan ding, second in ni asan ding, third in khat asan ding ahi. Amaho hi kipaman sang dingin kou hite. Thal jat jat nen hung kila te. Nu Haijaning pung thum. Neikholam khat. Attendance a jouse kipa masang a khat beh pi u te apu. Anina, khutsim a hat. Nu Sisi. Amaho in atohdoh jeh in, Nu Ngangai hin 132 ahin, Nu Hatkhosin 131, Nu Sisi 81, nahung kap ve mo. Gel khat cheh. Ahat ho len pen in tin, ahat lou ho thom pen ding ahi e. Inkon tam lah a. Ding ken ding ding. Ama hi second jo ahi. Abana. Nu Ngangai, first. Sisi. Sisi. Amaho jouse khut beh pi kit hite. Apava mong mong a prize bang akisem poi, apava mong mong a hat, atam to doh pen hi houbung ni ho lah a, Nu Hatneikim ahin, anina a Nu Ngangai ahin, athumna a Nu Hatkhosin. Ama hi, amaho hi ahiuve. Ahivangin akihoppi ahile, tua ho chu kipaman ana chang tauvin. Abanin, kum nung keija, gol le dai kai hen lang kisei mona, ija nam khat um hen lang, cha le nao dammo veise hen lang, insung vei lam jong le, dalha gam a, thusim in adonpi uva, Nu Hoikim ahin, chule Nu Goselting, amani hi, pon neo chacha akipe nom in amani jong phalna lang ding toh dingin, Pakai min in kou uvin ahi e. Jong le, hi hi e. Nu Hoikim. Mabana Pathen na tong jom jing pe dingin i kitem uvin, nupi ten phat tam ana chung uva ka soh kei lom le nei ngaidam ka kipah e. Tun, iti hotin, na nu ko pang mo, ang sa tin, iti hotin na houbung langa na, houbung langa kona prize ko ho phat pi diu ahi. Christmas a, Christmas message khatcha i seipeh u. Ipa Thangthunagen, Ipa Jamlun, Ipa Hengkam ahi. Then usual a jong, kum thah message khatcha i seipeh thei kit diu. Jing jong chu, tuni amen. Amaho chunga hin, houbung mipi ho jouse thakhel in, achung icheh uva kipa thu kahin sei ahi. Hichun houbung in, i kipanau, vetsahna a, ka kipah i ti meimei chu ahin lung jeh in, thil neo cha, kipana jal a, i hin on, houbung i bolpeh ho chu, tua hi i ti hin, hiche hi, kipana hi, neocha jongle, kipana ahi, lentah jong kipana ahi, hichun, lentah a, kipana himsetna, in lah pi in sang pi la, amaho masa kahin ti masa e. Upa ho, i ja upa ho in, kum lhung kei a, houbung sunga hi lang, jam su hi jongle. Hin puna phat kei sa i toh ni kei jang in, amaho chunga kipa thu i sei kit e. I tun, houbung amben pa le, kei ti pa in, ipi ti ham, amaho achan diu, houbung in, i bonpi ho chu la lo ham lang, api in kom diu ham lo. Accountant pan hin ti ti tin, ti ti pan, ti ho chu la lo ham ti. Tun, upa ho thum, tun ding lo pan te, tile, tun lun lang. Koya lo program hung ka ang lo pan te. Thangminlun. Accountant pa amani pha pikin, amani pha an sei tin le, houbung upa pu pa kamin pha iman pi kit diu ahi. Teni chu aban ban in hung sa lhau ti tun. Accountant pa le secretary pa amani pha piu ti. Lelkhom u chu anom lheh jengin. Hai la la bu hi kichat diu hile kilom in bai ha lou a isa la hon an sa tu da da jeng. La thang khat hung ti jeng la bu thang khat in hapa le kipah lheh jengin tu ha. Chu kingaito le. Kam ti kihon na la lelkhom la nom te la jong thu le ti pe. Kin cha nom in kipah me. Tu hi, tu makai a. Tu chunga hi, houbung sunga mi lunglen tah tah le kinepna tah tah ho, pate ho ahin. Amaho hin. Houbung ngaidam a nei uvin, prize thupi tah tah in chohpeh in, man tam tah tah. Tua hi, adu le tua hi, aban ban a hin bol diu ahi. Lengkhom chu nom hih jongle, tua hi i bol lou vai le. Ajole achan dinga chapa neo tah tah ho jong ani mu kha, ani mu kha le chun, la ding umlou ding ahi a chu, kan mapi doh kigu ni. Tukum, kum 2012, Merry Christmas, teng le Happy New Year. Kikah a prize ho, i hopna diuva, competition prize hi number 1 in, hin tol han katin. Hiche hi prize hi in pe ding uvin, upa ho lah a, ahem pen chu ham. Palun kiva hin din pe din tin, amasang. Lungsim a sim, la ka sim ha le. Prize chu langa khu accountant pan. Nan kan ti lo ka ti. Masa Simpi Loi ka ti lo. Hiche Simpi Loi hi prize department hiche hi, Minlu, Lunlal, Sem le insung mite ho, amaho in gon diu ahin. Ipi in gon ham chu kei kihepoi. Kipah tah a kisan diu ahi, tukum. Chapang neo ho, na thing thei behseh uvin. Prize in chu pa jong hi kipah behseh uvin. Hiche khu, packet a khu ipi ham kihepon. Packet khat le phone khat khat. Switch phone khat khat. Hichu hi ding ahi. First one Lenpel, abana second, abana third. Simpi Loi. First a, serial number na kihet na le. He na le te. First, second, third ahin. First, serial number 13. Kami, khabente. Second, serial number 9. Third, serial number 8. Simpi Loi, ani tai tai. First, second, third. Tukum, kum sang le, 2012 a. Ani na, Chapang Loi. Chapang Loi, prize donate bol hi. Chapang Loi, Chapang Loi. Anom chan e kitin, tua anom chan la hi. Thanglam lam le insung mite hon second prize ka donate ahin bol uve. Adang chu houbung in ahin bol ahi. Chapang Loi, first, khat, second, ni, third, thum. Prize hi double double a hung ti kha ama jong le, achang lou ama jong le, hiva hi guest a. Nei kitoh diu va jong hung kihou kit nei nai le. Prize a ban hi. Ma hi kitoh nai lou ko e. First, serial number. 9 hi abung bula ngai bana le 6 hi. Serial number 9. Chapang Loi, serial number 9. Kim. Holy Bible ka. Second prize, serial number 1. Chapang Loi, serial number 1. Mister Nelku. nina. Serial number 5. Serial number 5, Khatangloi. 8, amani kin kihon hanu. Serial number 8 toh 3. 8. 8, 8. 8. 8, 9 na. 8, 9, 9. Na serial number 5 keu koi ta. Serial number 5 keu hung lou in tin. Ati la thei ding chu line go sang he. Jinga jong kila thei he. Khangdongloi. Khangdongloi. First, serial number 8. Serial number 8. Apana serial number 4. Second. Ani. Second ni he serial number 7 toh. 4 le 7. Third, serial number 5. Serial number 5 lo ta na. Tia 5 hi dau ne. Khatangloi 5 toh. Khatangloi 5. Chu, ni ki koi dong ta na. T Thingloi. T Thingloi hi, nga bol ho na ho ni. Tukum hi, jong kidang kasa to, jong kidang kasa hi na ma. Ha mo mo hi ta ya. Na lo ya na. Ni a, ana pa na, hom ni jong kiti chu. Kilometer ja nam pan ya. Tin ba ha ho ba hi. Ba ta no mo mo hi ta ya. Ko lo ya se ni. Serial number 6. Serial number 7, amani chu first ahi. Serial number 6 toh serial number 7. Na tina 7, na tina 7. Amani chu first prize la dingin kou tauve. Serial number 7, 6. Amani, serial number 8, second. In case I pay the way, my uncle, my uncle. Na ta na ne kila te. Ba lo he. Ni la blockade ban tam be sa Manipur he. Ini ma ko ma na. Na tu ga jini ka ti jo ban hum jina. Third prize, serial number 3, ala dingin kou ve. Mipi lai hung din toh jong chu kipa lheh jeng in ahi. Third prize, serial number 3. Ani. Ani, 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 to, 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 to. Chan chu, chu kuma competition prize i hop toh nau hi. Pi Thingloi a chu first prize a ding kasei hi, kasei hi tan, mi ngaidam in lang. Mi lo jang kam len sung mi ten an tu hi. Pi Thinga second prize chu Thangdou le insung miten ahin puidoh ahi. Third prize chu Milun Doulin le insung mite hon ahin puidoh ahi. Khangdong prize, first prize chu Golhang Soulun in ahin puidoh ahi. Khangdong Loi second prize Mister Milun Doulin in ahin puidoh ahi. Khangdong Loi third prize chu kei in puidoh ahi. Simtin Loi prize chu ajun kasei tan abon a Milun Kholal ahi. Chapang Loi a toh, hiche va hi Milun Thongin ahin second prize. Ani na, tukum, siam na ta na. Hata nai toh pu hou hi. Houbung in, assembly in sei ma bang ba, pu ta, pu tu ne, ta ta, ni khang khang ho. Bol tu ding a ni kisei ho chu. Tu hi, lamkai panmun nei jouse, agol in hin sim thang kate ani ngai uvin lang. Houbung chairman, secretary, accountant, treasurer, phatcha. Cheng le, Maitan treasurer, Synod treasurer, cheng le GMS secretary, treasurer, KCU chairman, secretary, treasurer, KCM Chairperson, Secretary le Treasurer, KCK Chairman, Secretary, Treasurer, Sunday School Superintendent, chapang loi, chapang aneo loi, chapang loi, alen loi, khangdong loi. Kan sim lha jing ahi. Lungset tah in Upa Pakam, hung dinpi ding tin, hiche prize hi hopdohna in nei tin, kipana hi, kipa thilpeh ho hi, in hopdoh tin le kipa nung te. Houbung langa, Houbung chairman pa hi, secretary, accountant, treasurer, Achaina in bia tau te na. Tam bia se. Mai. Department treasurer. KCU, KCM, KCK. KCU, KCK, KCM. KCU, KCM, KCK. Lamkai secretary. KCU treasurer and secretary. KCK chairman and KCK chairman. KCM treasurer. Babu, Bana KCU, KCU chairman. KCU chairman. KCM secretary. Babu. KCM chairperson. Kam kila do ni. KCK treasurer. KCK treasurer. Thank you. GMS secretary. GMS chairman, Suti na pa ni. Treasurer pa, hai. KCM chairperson. Sunday School Superintendent, Chapang Loi, Len Loi, Chapang Loi. Bible chu thang khut. Safety loi a chu ni pe tang bo. Safety loi a chu ni pe pe. Jingkam u ta sangam chu. Hong e, hong e. Numo sa hi den lang. Ahile, kipa umin, prize ho, i hung hop pi uva, ni lum ka kam. Kipa thilpeh in, ama hi tukum a hi ipi ti le le ama bol thei thei ding. Hung phat ding ahi. Atu prize hung a kan bol lo ahi. Bible kan bol ding in present bol lo ko ti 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 na kan ti na hi. Ijam tia bol thei lal le ava am kha a. Ava jong am kha le. Sei ban ho te ding ha le. I su ko thei lang le su ko hi pen. New Year kichai kan. Hi pa kamin. Present a. Christmas gift hai kai ho bung le ti le. Phat sot a hin tin vel tin ta pa u tin. Asang pen thum ho hin. Kipa thilpeh danin, thil neo cha cha pe leu hen, kipa um thei dingin ka gel in, houbung upa ho jong ka dong sal thei in. Nikum a kisem lou hi, tukum beh hi kisem le ka dong dan ti chu ka hin gel e. Soma vei tampi pen hi, Christ vang a kisem tho in, ahivangin ka hin gom doh in. Atam pen hi le, Ukhu Khote hi, amaho hin 55 vei ape uve. Anina hin, Mamang te hin 49 vei ape uve. Athumna hi, Lunghengsei te hin 44 vei ape uve. Tua hin, vei tamtah ape uve. Tuchunga kipa thilpeh ape diu hi, ape tam pen ho, asum a pe tam pen ho pe ute. Hiti hen lang hile, mahajon te ho hi category khat in kikhen hen lang, layman si hi category khat in kikhen hen lang hile, prize khat in pe hin, sum aphat seh a mu dan dan a pe hi mi tampi hi, ahivangin asum jat pe tam, akhat a kivet ding ding, akihahsat ding ding, kingai ding ding, kum kit ha kit le, upa hon ahin vet dan dan le kit dan tin, tukum sungin, Takam le insung mite ho hin, 37,100 pedoh uvin, Ukhu Khote hin, 19,757 pedoh uvin, Ngamboi te hin, 19,110 apedoh uvin, tua hi kum sunga, tho tah a ahin peh nau, imudoh u ahi. Adang ho jong hi ahat nom poi. Atoh toh kilhon nai ve na len, atoh sanga, apedoh tamtah akimu in, upa ho hin. Sala khat le ni, apelou um jong, atamjo mong mong hi, anei sun sun, alo kham kham o. Kitup tah a, Pathen lenggam natohna dia apedoh jal uvin, insung mi ho jouse, tuban, maban a hi, Pathen phattheibohna, ichan dei ding hi, apedoh insung mi ho jouse, Pathen phattheiboh tahen. Tuin, Upa pu, ka kou in, Kuki ho pedohna thil chu hung nei le kipa um in. Amen. Sung mite ho. Koi jong le houbung in. Thil phatah khat ibol peh in, tia kipa kan sa u hite. Abanin, ho. Abanin, ho. Iten chu, sang le sumai pi dong la kai chu la kan ti. Chu bol chu long chu lai chu ni ti chu kan ti. Phat pulte, asei ji kahe pon, ipi bol diu kahe lou jeh a kou ji kahe pon, amaho chung talou. 2012, mun chom chom a, kei jong Singngat Thadou Veng a kumlui mang dinga ka um le, ka loi ho mun chom chom a hung kon jong, ken jong houbung mipite ho, ka hung ot khom nom e kumlui mang khom u te ti mun chom a konin ahung uvin na. Jou chun phone in bol loi, ka hung lhung tauve ti, jou chun train in ka ga ngai. Ajou jou chun ka sopa chu train in ka ga ngai sa na. Hia chun hai ka loi ho, ka loi ho hi amel ho na mu kha lou mai chu, ka bang ma mi ho ham te ne kha lou dia chu. Tun hai ho ko mai ka ti so me na. Hia chu mo, bon hai lim phone diu in tin. Amasa pen chu ai, ka kimuto phat le, la phen man ka, ka kimuto phat le. Ka mo la nam di hi ja chu, ka hung di hung nam, ka ngaisa di pen. Ni ni na pu din lang. Amasa pen ka la na di pen, ka hung na di pen. Amasa pen in tukum kum 2012 kumlui, ka loi ho lai hung mang khompi Africa kon mun dang na ta ahi na. Africa ni dak sung ke na mo. Africa kon in, Miss Rihanna jong ka loi, ka loi mo, ka loi ngai ta in. Ama jong mang khompi in, Miss Rihanna lungset te mipi hung kimusah ding Miss Rihanna kahin kou ding e. Ajo a kasei banga chu chu ahi, mi khala mo kai ven. Alam mo mi mo kai ven chu ahi, amo mo ko le, mi khala na. Chu mai le amo la na mi la se in te hello kai ven na. Mo le ka lo mo chu lo te ka nei mo mo ven. Mi khala na, mi khala na, ama. Hello, Miss Lana. Houbung mipite, na tumin to, ai, na min he, na min se te le, ke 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 ke. Africa. Miss Rihanna. Africa lam pana, nai Singngat Thadou Veng a na hung man hi, nom na sa am? Hello, Miss Rihanna, ipi jeh a na hung pa na hung pa am? Miss Rihanna, nang hi ka ve ve le, nang a ve ve le, nang ma le ni ha ta. Miss Rihanna, lungset tah in, na chunga kipa thu kisei, lungset tah in la ka chunga la kipa thu. Italy gam a kon in ka loinu khat ahung tin in Italy a, Miss Sylvia lungset tah in mipi ho, namu nu lungset tah in pi a di pau ni te Miss Sylvia. Hello. Hello, Miss Sylvia, lungset tah in, na min le na natohna, ahilou le na min hi mipi in ga thei ding nei sei ti lungset tah in. Italia Karau ke. Ahile Miss Sylvia Italia hi ipi na natoh ham? Ahile Miss Sylvia company natoh, chom chom ho ni ipi company te natoh ham? Ipi company a na natoh ham mo Miss Sylvia? Industry company. Kipa um na. Oh, Kuki te Italia company toh me. Miss Sylvia chunga jong kipa thu sei, Miss Sylvia kan thani jong pe na kon. Kipa um na jong. Thani jong ta. Kalau ni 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 jong. Tun, kalau ni jong ma kon Australia. Australia kona kalonu mi khat jong aumin aman. Australia Miss Irene Hutu na kipa um te. Miss Irene. Miss Irene ko de ma ni na to mi. Mi tin tai Miss Irene Hutu ko ha de te. Miss Irene. Miss Irene, Miss Irene, hiche Australia hi ipi nabol a ahile, ipi jeh a kum li nei man khom pi ham, Miss Irene, namin toh nei sei pi o. Ahile, Miss Irene, thu khat khat nadong kate. Miss Irene, dongma nanei kha tai mo? Miss Irene, Australia hi ipi nabol pi pen ham? Kipa um e, Miss Irene, chomcha la ko ni din ti o. Australia te nang Kuki chate beauty parlour din na. Ahoi, hoi, hoi, na bisa sa, ana ko mana ni ti a. Kalau ni mungkin ko mau ni, ko mana lo, ko ai, ko ai, ko bol to na ai. Abani, kalau ngai tau. Nai tau, Thailand a kona Miss Toimani, na ja tau, na ja tau, Miss Toimani, ni ko ti tau ni ti. Thailand pao, ga nom nom in ama toh mani ni ko ye. Miss Toimani ni se te, na u ko na, na ko min se to, na na to na. Min se ti a ti pao min ti. Kei min kei ni chu ni. Kei min ni a. Tunai chu pao phu to ti pho kei. Miss Toimani, pao phu ni, ka na sa din ke, la, pao phu ni ta bang lo, ka pho le, pao phu ni thei ja ni ki ngai sa le. Thailand te ma mi min thang ta Pao Pu. Pao Pu dongmanu ka loinu, Miss Toimani na. Ni ni sa ta ni. Kipa um English kan mang in, kum li ni mang khompi jeng in, lungset tah in la kun. Ni din pin ang che, loi dang ho to in chibai an kibol tu. Ka loi ho, min tum tum a hung tu ni hin. Chibai nung kibol nung tu na. Keng lama hung loi, tua mi to mani nung tu keng a. Hapta khat ni sabi an le an thai le la tina. Abanin USA gam mat ta ko ni do, flight in la ni chun, ahung leng helicopter a hung leng le helicopter chu akeng a si in. Plane a ka ga pui kit le thao ve kit in. Ajo chun mi khat ka ga sol kit in na nen, hing tam khunu ya, cycle in a ga la lut bin. USA a kona hung Miss Sila lungset tah in hung lut te, kipa um in ti. Miss Sila. Miss Sila, kipa um e. Miss Sila hi, ahi ni, pha ga se ga ma hi. Ka lo ngai ta USA ka lo na lo na chu. Lam ni kum go lo na, Manipur a ka ngai ke. Lam ni ka sa ji le ma hi. Ka lo ni ni lam ni ka ni na, USA a lo ngai. Ka lo kum lo. Ka kita pha ko ni stop chin ka Miss Sila hi USA a ko ni, ipi na to ama ko ni da ti na. Miss Sila USA hi ipi na na to ham, lo le. Ipi na bol pen ham, lungset tah in nei seipeh leu kipa um inte. Nala nau ba, Miss Sila hi, ahi ti me hoi vang hi, ama hi, lungset um ta chu, o, hi ti a win na, kija thei a win na. Kija me, ama hi, adong mo to athu pha to, kei koman sei sei sei, ama hi, atam jo hi, laptop ma kihou ji win dong mo to na. Ken thu do. Ken nei beng ka ting. Miss Sila, na first love pa min chu ipi ham nei seipeh thei diu ham. Miss Sila, na first love pa min chu nei seipeh u. Le, na ja thei uva, ka first love pa min chu. Naughty Naughty. Ati na, amin chu Naughty Naughty. Ama hin USA ipi bol ham tile. USA chi nom lou chu ama hin visa boipi hi, visa. Manipur a hung ho ama hin kei koma hin sei ja ken visa ka boipi khom jio ne. USA chi nom lou chu ama koma visa del teu hi. Miss Sila lungset tah in, la kun i loi ho koma kun in din pi la kipa um inte. Abanin, naicha eiho India sunga kon in jong Delhi, Prime Minister pa Manmohan Singh koma, Manmohan Singh te in koma cheng hin na, tua ka kou ka loinu hi, Anjali, khatvei na, na Anjali jong, Miss Anjali lungset tah in hin pi la sin kipa um inte, Delhi a kon Anjali. Miss Anjali in Prime Minister pa Manmohan Singh te in koma cheng hin. Hiche Miss Anjali in Delhi a ipi abol ham, mipi hon het nom diu hin na. Kuki chate lah a amau hi Prime Minister pa te in koma cheng hin. Delhi a ipi aboipi ham lungset tah in mipi ho ja thei ding nei seipeh jing kipa um inte. Delhi a nurse ka bol in, nurse ka pang in. Jao ve na, Kuki chate jong mun tin a kithe thau in. Amau hi, kei jong hi, ka oinat pupul amau koma hi, phone ka bol jeh a, ipi lou ka neh jam mo kati jeh a ama hin eiseipeh jiuvin. Khatvei jong chu ka luchang ana in, ipi lou, ka loinu koma hi, ipi lou ka neh thei jam mo kati le. Gas te jeh a ti. Gas te jeh a hi, na, kei ni kei na hi na. Hijeh chun, loinu hi. Apo, dan dan chu, agilpi jing, pum pum le Hiche a kia kipan kit ding, hiche a mai a ding kit ding na. Chule phat, hiche suna, a nurse natoh a na, ayo, ni khompi jong kipa thu kisei in, chom, chom ni chom kit la ni ding pi kipa um pi. Mani na jong a chu, sa chu. Ama hi, phai a um ta, um nei sot ki mai tai, AD 7 a pat a phai a um na hi, ama hi, ei pa la het chen ta lo na, pura me ne hi, a to kum kan me de pa lo la ni. Miss Lombi, nanggi boyfriend ga khenaba du kaigino amta haibiyone. ꯃꯥꯅꯅꯦ, restaurant ꯗ ꯎꯅꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ꯫ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡ 2 ꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Ama hi kalo ni ding si um ta. Ama hi mi kita tai na bo mo ta ken da da ken da da. Tu chu na, jani chu na chu. Thoi ba ko ta tu chu na kan tu tong ba da, la la chu ni ses an je. Loi nu thoi, loi pa thoi ba ko ta ki ken ta, ki ka bo le ta mo ti, a lu mo ko je chu. Iba nga, lu mo ni, lu ni na. Kum ni lu ma ko ki ta mo ni na. Yes, mo bi, lu chu, ma ko ta ni ta ni. Je pa ro ne da. Ka ba lo, Thamphan Vannei. Korea maza mun yuen. Korea mun chom thu thu zo hong ko hong ka tin. Miss Jingsu, eina enga senga. Hamsang na bari ya. Apa dia tu na ya? Dang wala. Kita eh, kita eh, kita na. Lo lo. Adang ho chun akipa le le ama hi Korea pana hahsa tau hi. Korea hi ipi abol ham. Kuki chate Korea hi ipi bol ham hi chi ham. Mipi hon het nom diu na, mipi hon het nom diu. Jingsu ipi abol ham le seipi bo. Hi Korea hi. Lala, Lam, lam ka sung ke. Si pham ka sung ka ta. Aku de ke, de ke ke ta na. Kuki chate mo phui ko, Korea gam chen chen ai lam ji lam ahi. Tua di dai permanent post am huai tan Korea ahi. Chule, thu kidang tah khat chu, KSA farm nu bol kit ding na. Tua chu KSA farm, KSA farm, jao ni, jao ma ko mai farm ni la the ve. Ka loi nu hi, mi pon ko ta hi, mi lam chin ta. Jesu lungset e, nang o kati mu pina chapha e ni dim pi o. Miss Nganmonching, nang masa lai. Nuam, ko jong nang lam jong, ko lam jong ate le, light jong sun lai bang bo. Miss Nganmonching bang na bol sa dia lo nan. Ko tukum doctor bang ka jil lo. Doctor bang na jil lo, bang na that li ta dia lo. Bang le that li lo, bong khat le vok khat ka khen li. Miss Nganmonching ka lo ni yeng ta ma ma hi. Tua, pita. OPD tiu na, hing kama ko OPD post kana ma hin operation na nga jiren. Bong hoi, bong ko dai ba, ama pon jia, operation na ki jia. Ya ki operation jil nom tu si Miss Nganmonching ko ma hi operation dan i jil na. Ki pau ne jin. Ka lo ni, ni chu mau ko ni ma tu na. Kum du, pha kai tu tu ni. Ka du ka la ni tu tu. Ka do ni la ka la ni tu tu ka ni ta. Tua hi ka do ni la ka la ka la ni tu tu ka ni tu. Tua, ka la dei dan chu pha ti le, Burma yo le USA kam kam Kom vang a, ka la dei dan chu pha ti le, Jimmy, Jimmy, te, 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 Jimmy, Jimmy, ka hung lam ding le. Go, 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 go. Neipi hi kai thei lou in ati um in. Kum khat sunga vei 40 le jan khat um ding chu 31 chan bou kikai in ahi. Hichu result jin pung jin katin, first, ahat penpen mi nia min khatna chun, nungah Tingneimin, ama hi 31 la 30 vei kai e. Abana, Boisi, ama jong 30 ma kai, amani kibang e. Chuteng le, second hi khat ahi, ama hi Hoineiting. Ama chu 31 la 28 vei kai in, third hi mi thum in, khatna chu Lamminthang 27 vei kai in, abana Thangminlen 27 vei kai in, athumna chu Letlinsei 27 vei kai. Amaho cheng chu attendance prize le ding hiuvin, tun amaho chu aban ban in hung tale pante, first a mi ni, mi nungah Tingneimin toh nungah Boisi, no, no. Abana nungah Boisi. Abana second nungah Hoineiting. Abana third Lamminthang, Thangminlen, Letlinsei. Second, second Hoineiting, second Hoineiting. Thangminlen, Letlinsei. Na, hung tauve, Thangminlen, Letlinsei. Anu, anu, anu. Tute mo CCB chun tuni. Aban tin le, ka sei dong in KCKK, dong in activities ka kinei in, kikoi le. Bible quiz kibol in. Ahi te le lakhat lakhat bei bei bol le, bulletin sem dinga chu kana tum ahi. Ahinla lamkai jong kilhasam in, beibung in kibol jou pon. Kum lhung kei in li vei bou kibol in. Li vei kibolna hin, a Bible sung hi, Esther hin, Ruth, Timothy, Galatian, te Rome. Rome jong hi bung 1 a pat bung 8 chan. Hichan chu kibol in, agoma question hi 62. Question 62 a kiset doh in. Hichua hatpen adang sim talou diu, hatpen bou sim diu. Ahatpen chu le Mister Neopu ama hin 25 vei adonbut in ama hi hatpen ahi. Tun aman prize hung kilah le phante. Prize bou kalah noi. Lopa, Lopa ka tan ti le, mai su, mai su ti. Tukum kum 2012 Christmas le kum thah. Kipa um tah a, koi chom a kona, hilai mun a Christmas le kum thah. Eima ho, nai le ho. Eima ho ti ho. KKCK ho hin. Akham kham in, kipa ni val in. President tah ka kigonpi jou hilou le, neo tah tah jong thil khat beh gonpi jou hilou le. Hichun, amaho sese hi, ken tah thil legal kahin nei kha jong le, jou teng le, hiche chu vannei pi hi, nei seipeh uvin lang. Keima hi dollar kahin jih chu, hicha hung hi ding hin kahin thil ding ahi e. Khatna ahile Lalong Moreh ahin, Hemgoulen Moreh, Letminhou Moreh, Linkhotingchon Moreh, Ningpahoi Moreh. Tin le Tuchon, Phaibem, Thangminlen, Tuithor. Chule, Thangzalin, Lamka, Lamminlal, Burma, Jamminlal kati, Jamminlal, Burma, Yang Jumsa, Aiye. Burma tangki tu Lamka. Ni dong la pa tong sa. Ni wa ding a, ni si ke ke tong ni ti ho ti ho. Nang kula di ri mu ko ba nang kan ti ni. Aban ban in, aban ban in hung leng uva. Kum 2012 Christmas le New Year nei panpi nau. Thanom tah a iman khom nau chunga nahon ding in nang nahin pe le. Kipana jal a hiche nang kipe uva. Nei jal a nei diu, nei ta e. Tuchung hi, tin le Tuchung le Jamminlal a hi. Tuchung hi, tuchung hi. Amen. Jamminlal, tin jong, ka nau hi. Tin mai la, tang na. Hicheng chu hin, Khuihinglal a ba, um kha hi le, lungset tah in nei ti ding um tau ahi. Nungah chacha, dam ho loi. Phat kipe pe te. Puja tam.